Сколько детей родили? Я одного. Одного. В каком году родился первый ребенок? 80-й. 80-й. Ҫыравҫӑн ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Ҫумӑр е юр ҫӑвать-и, пурпӗрех ҫула тухмалла. Уйрӑм хуҫалӑхсенче пушшех йывӑр. Ҫынсем алӑк уҫмаҫҫӗ. Ку ҫемьесем патне темиҫе хутчен те ҫитме тивет ҫыравҫӑсен. Эпӗ ӗнтӗ контролер, тӑваттӑмӗш переписной участокӑн контролерӗ, манӑн ҫичӗ переписчик. Ҫак вунтӑваттӑмӗшӗнче юлашки кунне ӗнтӗ эпир аванах пуҫтарасшӑн. Халь пока точный даннӑйсене калаймастпӑр ӗнтӗ. Вот, аванах пуҫтарасшӑн. Ну, тӑрӑшатпӑр. А хӑҫан паллӑ пулать ҫак переписӗн? Ҫак переписӗн полный пӗтӗм пире эпир информаци пӗлнӗ тӑрӑх ҫулталӑкран тенӗччӗ пире. Полный паллӑ пулаҫҫӗ. Пока кунта обработка тӑваҫҫӗ, Мускава обработка тӑвать ӗнтӗ. Ну, хамӑрӑнне эпир кашни кун кунсерен даннӑйсем парса пыратпӑр. Ыйтусене интернетра хуравлани меллӗ. Ку кӑҫалхи ҫыравӑн тӗп уйрӑмлӑхӗ. Электронлӑ анкетӑна тултарма нумай вӑхӑт кирлӗ мар. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра ҫынсемпе сахалтарах хутшӑнни те пӗлтерӗшлӗ. Вопросов очень много. 33 вопроса это охватывает как бы все. Ыйтусем нумай, 33 ыйту. Пурнӑҫри пур ыйтӑва ҫавӑрса илнӗ. Ытлашши ыйту паманни савӑнтарать. Калӑпӑр, вӑрттӑнлӑхра тытмалли япаласене ку питӗ кӑмӑллӑ. Эпӗ хам пур ыйтӑва та тӗрӗс каларӑм, перепись ирттерни кирлӗ. Ҫынсем пурнӑҫ шайне пӗлме май парать. Ҫырава хутшӑнакан кашни ҫын ҫӗршыв историне ҫырать, пулас ӑрӑвӑн кун-ҫулне палӑртать. Тӗрӗс ӳкерчӗк пултӑр тесен ҫырава май пур таран ытларах ҫын хутшӑнмалла. Чӳк уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗччен патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗнче электронлӑ ҫырава хутшӑнма май пур. Ҫыравҫӑсене киле кӗртес теменнисем ятарлӑ пунктсене чӳк уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен ҫитмелле. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин.